Oke, jadi siapa tanya? Bersih. Apa pendekatan Tan Sri dalam usaha meyakinkan rakyat untuk memberi sokongan kepada Parti Osno? Apa pendekatan Tan Sri dalam memberi keyakinan? Oke, setiap parti dalam komponen dari sini mempunyai aspirasi untuk wakil mereka daripada bahagian masing-masing untuk dipilih sebagai calon pada pilihan ini. Jadi sebagaimana yang kita semua sudah maklum bahwa pengurus IJARIS sendiri kita cuma akan calonkan akan bakal calon yang mempunyai peluang untuk menang. Ini karena dalam arti kata lain mesti individu yang berkenan ataupun parti yang berkenan itu mempunyai sokongan grassroots di kawasan yang dibohongi. Jadi bagi kami di Osno sejak bulan Februari lagi pada 8 bulan kami telah buat bermacam-macam sudah aktiviti kegiatan politik di Sikong ini. Kami telah berjelajah di Sikong, dihadiri oleh beribu orang. Kami telah buat rumah terbuka, dihadiri oleh beribu orang juga. Cawangan Osno sekarang ini saya dipahamkan oleh Setiausaha Bahagia sudah menjangkau 60 cawangan, itu bertambah lagi di masa. Jadi pengalaman saya dalam politik yang berpuluh tahun ini sudah ada pergerakan dan ada tanda-tanda bahwa Osno di Sikong diterima oleh rakyat. Ini berfaksi daripada sokongan yang ada sekarang dan berfaksi juga kepada sejarah Osno di Sikong. Setahu saya pada zaman kerajaan berjaya yang itu gemilang pun Sikong pernah dimenangi oleh Osno dan tidak mudah untuk mengalahkan Osno di Sikong. Dan pengundi masyarakat di Sikong ini adalah terdiri daripada rumpun pesisir pantai, dan itulah perjuangan Osno antara lain dalam IJARIS. Apa usaha Tan Sri untuk menarik sokongan rakyat kepada Osno? Oh, banyak sudah usaha-usaha yang kita buat, seperti mana yang kita dengar daripada ucapan Ketua Bahagian tadi. Dia fokus kepada micropolitik, yaitu khusus untuk pendidikan anak-anak, untuk kesehatan ibu bapa dan sebagainya. Dan seperti yang dijelaskan bahwa majoriti penghuni di Sikong ini adalah mereka yang tinggal di tempat-tempat yang masih lagi di kawasan-kawasan yang masih daya, yaitu di atas air dan jadi menurut beliau ini adalah sebagai fokus perjuangan Sikong. Osno tidak akan melakukan isu-isu besar seperti masalah infrastruktur seperti air ataupun jalan raya ataupun lampu. Itu adalah tugas orang-orang yang besar-besar. Itu adalah tugas Perdana Menteri, tugas Ketua Menteri, tugas parti-parti besar di Sabah ini. Jadi kalau Osno juga ikut campur dengan isu seperti demikian, seolah-olah Osno ini tidak paham dengan keadaan yang sebenar. Jadi kami ini adalah pemimpin-pemimpin yang praktikal. Benda yang kami buat itu yang kami janji kami akan buat. Tan Sri sudah memutuskan untuk Osno bertanding di Sikong menjelang PRN 17. Kita berhasrat untuk dipilih sebagai calon Osno di Sikong, yaitu atas IJARIS. Itulah sebab kita berusaha sekarang ini. Jadi saya tidak nampak ada parti-parti lain umpamanya di Sikong ini yang buat seperti apa yang Osno buat. Kalau ada pun umpamanya di IJARIS. Jadi mereka itu adalah parti besar. Jadi tidak akan semua kawasan itu ditandingi oleh parti besar. Kenapa yang kita khawatir ialah apabila sebuah parti itu besar dan dia tunjuk bahwa dia mendominasi, itulah akibat kekalahan Barisan Nasional itu. Tidak ada sudah di politik Sabah yang akan boleh bertahan begitu lama kalau mempunyai sikap seperti begini. Dan saya tidak nampak bahwa yang Rahmat Hadi mempunyai sikap seperti begini. Karena sifat beliau itu adalah inklusif. Bagi dia, siapa saja calon yang dikenakan dari mana-mana kawasan, dia tidak anggap bahwa itu adalah calon Osno kah, calon IJARIS kah, ataupun calon Muslim. Dia anggap itu adalah calon IJARIS dan bangsa IJARIS. Dan sebenarnya apa nasihat kepada ahli Osno? Nasihat saya kepada ahli Osno ialah lipat gandakan lagi usaha itu, oleh karena kita mempunyai persaingan keluarga di mana parti-parti komponen dalam keluarga sendiri juga mereka mau dibicarakan sebagai calon. Jadi sebagai teman seperjuangan
Kita cuma boleh meminta bahwa kita yang paling layak untuk bertanding di situ. Kalau usaha kita itu melebihi teman-teman sebenarnya yang lain. Jadi jangan kita jangan pula apabila nanti kita dicalonkan, kita akan kalah dalam pilihan rakyat. Itu lagi yang akan mematikan kita. Nah, kalau itu berlaku, bermana rakyat kita akan percaya kita lagi di masa-masa akan datang ataupun pilihan-pilihan rakyat. Terima kasih Tan Sri. Aduh.